¿Y ese ruido? Ay, no. No, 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 a mí no me gusta esto, en serio. ¿Y este cartel? ¿Qué onda? No, ¿qué dice acá? Bueno, bueno, no. Voy a ponerme la capucha, ahí está. Voy a sacar la antorcha, me voy a poner la capucha, ahí está. Amigo, no, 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 no. Ah, ok. Hola, ¿hay alguien aquí? Hola. No, parece que no hay nadie, está todo vacío, están todos durmiendo más encima. Alto miedo, no, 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 no. Ok, yo voy a ir donde Kengo. Kengo, despierta, Kengo. No. ¿Qué pasa, bro? Son Kengo, escuché un tres y ruido, media de la mañana, amigo. Decimocuarto sueño, ¿a qué crees? Kengo, escuché un ruido muy, muy fuerte afuera, en serio. ¿En serio me despertás por eso? Debe Sí, ser el sí, sí, viento, sí. amigo. No, no es el viento, en Una, serio, estoy muy una asustado. pesadilla, qué sé yo. ¿Por qué estás vestido así como off Party? ¿Qué? Larga historia. También tengo nachos, ¿querés? No, gracias, no tengo hambre, pero después. Pero en serio, escuché un ruido, si quieres vamos afuera y llamo a los... No sé. ¿Sabés qué? Llámalo a otro, yo me voy a la fogata, tengo frío. Bueno. Gringo, despierta. Gringo. Ahí está, ¿Qué? Gringo. Escuché un ruido muy raro afuera, en serio, por favor. Estoy muy asustado. Está Kengo despierto, por favor, ayúdame. Bueno, Estoy muy vamos. asustado. Vamos, estoy muy asustado. A ver, aquí no hay nada, ¿no? Estoy muy asustado. Aquí. ¡Hola! ¿Hay alguien? ¡Hola! Ok, no hay nadie. ¡Doge, despierta! ¡Doge! ¿Qué pasa, mamita? ¡Doge, qué asco! ¡Ponte los pantalones! No, aguantame, mi pero está. ¡Alta pija de pitufo, no! ¿Qué flashao? No, es que, bueno, basta de... Amigo, en serio, estoy muy asustado. Escuché un ruido afuera, están todos afuera. Por favor, ven con nosotros. No, sí, voy. Ven. Aquí. Ahí están todos. Ay, tu miedo. Ahora. Kengo y Gringo, estamos... Chicos, en serio, Ah, escuché un ruido muy raro afuera. sigo diciendo que es una pesadilla. No es una pesadilla. O sea, amigo, no es una pesadilla, en serio. Mm. ¿Cómo puedes estar tan seguro? Porque lo escuché, pues bueno, o sea... Amigo, ¿vos crees que soy weón o qué? O sea, Sí. amigo, amigo, lo escuché y me desperté. No fue nada un sueño. Pero amigo, ¿no me escuchás a mí que te grito a 3 cuadras, que tenés los oídos sucios, amigo, que vas a escuchar un ruido así? O el broken. Podrían haber sido Te voy a random. explicar una cosa. Antes de venir aquí, me leí un panfleto, ¿vale? Donde una niña murió hace unos meses atrás, ¿vale? Una adolescente murió hace unos meses atrás. Y siempre se hace presente acá cuando hay niños o cuando hay personas. Realmente estamos aquí y de repente miras al lado y aparece. Perdona En que te serio. interrumpa, pero eso es más falso que gringo con novia. Ah, ¿crees que es falso? Miren, vengan, les voy a mostrar la tumba, vengan. Bueno, aquí, ven, What the mira. fuck? Ven, yo les dije, para que vean que no... Ven, mira. Seguro que porque estamos cerca de Halloween. Así que porque estamos acá después. Mira, voy a desenterrar la tumba, miren, esperen. Trajo una pala por si acaso, por si... Ah, Mira, ¿Qué ahí. haces con con una pala en medio de un No, Abre el campamento? ¿Qué hay cofre, ahí? abre el ataúd, abre el Mira, ataúd. a qué ver. necrofílico que soy. ¡Amigo! Alto miedo. Seguro Ahora dime que es es mentira, falso ahora ese dime que... cadáver. O sea, hicieron la decoración muy bien, boludo. Sí, una decoración. Bueno, voy a contar. Quedó piola Listo. igual. Bueno, Sí, boludo. Parece acá muy dice, real, ¿no, Doge? Martita 1900... Más No, berrito. amigo, en serio. Acá sí que... Chicos, ¿escucharon eso? ¿Qué? Sí que. El ruido... Ya, seguro fue el viento de vuelta. Oda. Chicos, ¡No! no, corran. Corre. Llega una manzana. Y bueno chicos, espero que les haya gustado este gran video. Sé que fue un poco corto, este fue el especial Halloween. Acá abajo les voy a dejar los canales de todos los participantes de este video. En serio chicos, muchas gracias por ver este video. Si les gustó, dejen su like, compartan, suscríbanse al canal para que esta familia siga creciendo. Y activen la maldita campana para que les lleguen todas las notificaciones de los videos que voy a estar subiendo. Y chicos, sin nada más que decir, muchas gracias por el video y nos vemos hasta la próxima. ¡Chao!